Мӕхӕдӕг мӕхимӕ тӕхуды кӕнын. Абон мах стӕм куклатӕ зындгонд аразӕг Таутиаты Азӕйы ӕрмадзы. Стыр бузныг, Азӕ. Мӕ зӕрдӕ дарын, дӕ куыст дын кӕй нӕ фӕкъуылымпы кӕндзынӕн, ууыл. Афтӕ дӕм фӕрсырдыгӕй кӕсдзынӕн. Ды та уал ын райдианы радзур, абон цы гыкъынайыл архайдзынӕ, уый тыххӕй. Абон архайын мын ахӕм гыкъынайыл. Ӕртӕккӕн цӕуы бӕрӕгбоны Джоргуыбайы къуыри ӕмӕ сылгоймагӕн йе судзинмӕ бавналӕн нӕй, йе абийӕн ницы ӕмӕ фӕхъуыдытӕ кодтам, къухтӕ та сӕ бынаты нӕ лӕууынц, куыстагур цӕуынц. Йемӕ ӕрхъуыды кодтам ахӕм хабар, бӕмбӕгӕй куклатӕ ног аз мӕнӕ-мӕнӕ кӕны, мӕнӕ нӕм ӕрбахойдзӕни, мӕ заз бӕлас нӕхи къухтӕй бацӕттӕ кӕнӕм мӕ йӕ баив кӕнӕм, ой, нӕ зӕрдӕ загъта, ӕртӕккӕ архайӕм мын ахӕм гыкъынатыл. Бӕмбӕгӕй сты, зӕгъыс? Ой, ой, сыгъдӕг бӕмбӕг, гыццыл ма крахмал, бӕмбӕг. Мӕхӕдӕг дӕр сӕ фыццаг хатт куы федтон, уӕд, уӕд мӕ нӕ уырныдта, бӕмбӕгӕй конд у, ӕндӕр дзы ницы ис. Мӕнӕ ма дӕ цы гыкъынайын цы саразын хъӕуы? Мӕнӕ йӕ иу тынг фыдуыс гыццылӕй нӕ аргъӕутты кӕмӕй тӕрсын кодтой, ахӕм фыдуыс уырыссагау бабыйгӕ, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ алыхуызӕтты скодта мӕнӕ мӕнӕ алыхуызӕтты йӕ уисойыл фӕтӕхы, цӕмӕй нӕ иу тӕрсын кодтой гыццылӕй. Мӕнӕ ай та тынг хъӕлдзӕг ус, йӕхи Фӕндырыл цӕгъдынӕй амардта, йӕ цӕсгомыл дӕр бӕрӕг у. Йӕ цӕсгом дӕр фӕфӕлмӕндӕр ис. Фӕфӕлмӕндӕр ис. Нӕй та уыдзӕни тызмӕг, йӕ мӕгуыр зӕрдӕ йӕ мӕнӕ гыццыл лӕппуйы пьесӕ смидӕг кӕн аргъаумӕ гӕсгӕ. Аргъаумӕ гӕсгӕ пьесӕ Иванушкӕйы у. Пьесӕ йӕ бамидӕг кӕна, зӕгъгӕ. Ууыл тынг архайы, фӕлӕ йын мах уыцы бӕрны ратдзыстӕм. Афтӕ. Мӕ ӕртыккӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Мӕнӕ нырма у ӕрдӕгконд. Мӕ сабибонтӕ мӕ нырымысын кодтай. Мах дӕр-иу нӕ заз бӕласыл ахӕм хъазӕнтӕ ӕрцауыгътам. Фӕлӕ ӕргом зӕгъгӕ, мӕнӕ цыма фарфорӕй арӕзт сты, афтӕ мӕм кӕсы, уыцы хъӕбӕр Ер ахӕм хъазӕн цас фӕлӕудзӕн, ахӕм гыкъына? Ахӕм хъазӕн. Цыма ӕртӕккӕ ныппырх уыдзӕн, адӕймагмӕ ӕвдӕлын дӕр нӕ уӕнды. Сӕттыны йын тӕссаг нӕу, уымӕл ма бахауӕд. Ӕндӕр ын мӕ уый тыххӕй дӕр мӕ лакӕй хонынц, уымӕй йӕ уӕлейы конд куы рцӕуы, уӕд ӕй лакӕй сӕрст ӕрцӕуы мӕ уӕд йӕ цӕрӕнбонтӕ уыдзысты даргъдӕр. Кӕс-ма, раст сӕ цыма фабрикӕйы рауагътой, афтӕ сты. Цӕй мӕ сӕ заз бӕласыл ӕрцауындзӕм, Азӕнӕ. Бацархайӕм. Ӕргом зӕгъгӕйӕ, абон Таутиаты Азӕ ӕрмадзмӕ фылдӕр ӕрбацыдтӕн фӕстаг рӕстӕг цы сырдтӕ аразы, уыдоны тыххӕй. Социалон хызты сӕ куы федтон, уӕд мӕм фыццаг йӕ фӕнд ӕнахуыр фӕкаст. Цӕргӕс, сӕгъ кӕнӕ гал ӕмӕ адӕймаджы буары, стӕй ма ирон цухъхъатӕ. Уый та куыд? Фӕлӕ фӕстагмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ мӕ бафӕндыд, цӕмӕй сӕ адӕм дӕр феной. Цымыдисаг мӕм кӕсы, ацы темӕйыл куыд райдыдта кусын, уый дӕр. Цыфӕнды заман дӕр адӕмы барстой йӕ зыдгӕнаг лӕджы барстой бирӕгъ, бирӕгъ. Гӕды адӕймаджы фӕлывд гӕды рувасимӕ кусӕг адӕймаджы галы куыст бакодта, зӕгъгӕ. Айразмӕ ахӕм бон уыди, мӕ кусгӕ-кусыны цыдӕр къӕрцц-къӕрцц фехъуыстон мӕ Ой, цы у, зӕгъгӕ, ахызтӕн, цармӕ скастӕн мӕ дзы ахӕм хъал цӕргӕс рацу-бацу кодта, се ппӕтмӕ дӕр уӕлейы дӕлмӕ касти ӕмӕ мӕм ахӕм ӕнӕрвӕссон хъал лӕджы каст фӕкодта. Цӕргӕс уыди мӕ фыццаг куыст. Цухъхъаты йӕ ауыдтон, афтӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ. Мидӕмӕ куы рбахызтӕн, уӕд цы куыст кодтон, уый фарс айстон, цалынмӕ нӕ ферох и, зӕгъгӕ, мӕ ӕрбадтӕн цӕргӕсыл кусынмӕ. Ай у дыккаг цӕргӕс, фыццаг цӕргӕс равдыстӕй ӕлхӕд ӕрцыди, кӕмӕндӕр ӕй балӕвар кодтой. Кӕронмӕ конд нӕма у, ам уыдзӕни ахстон, фӕлӕ бынтон цымыдисаг сты мӕнӕ йӕ хъама, ӕцӕг лӕджы хъама. Мӕ уый диссаг нӕу, фӕлӕ ма йын мӕнӕ хуымпъыр дӕр и, мӕ йӕ хуымпъыры дамбаца дӕр и. Уыцы гыццыл мур дамбаца дӕ хорзӕхӕй куыд скодтат? Дамбаца дӕр, хуымпъыр дӕр ӕмӕ ма мӕнӕ басылыхъ. Ахӕм хъал Уазал боны, нӕ? Уӕдӕ бӕрзӕндты тӕхӕг. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй йӕ ацы персонажтӕ иууылдӕр ист сты ирон аргъӕуттӕй, нӕ? Ирон аргъӕуттӕ мӕ цаутӕй у. Алчи зыдгӕнӕджы бирӕ фӕхоны. Бирӕгъ зыдгӕй кӕны чидӕрид зоны. Афтӕ мӕнӕ куыд разӕй, афтӕ йӕм фӕстейы дӕр бакӕсӕн ни. Мӕнӕ сдӕларм кодта фыс, ӕмӕ кӕдӕм цӕуы, уый бӕрӕг нӕй. Фыс йӕ мӕгуыр зӕрдӕйӕ Цӕуы балцы, фӕлӕ йӕ Хуыцау йӕ зонӕг кӕдӕм цӕуы. Ай та у рувас, гӕды рувас. Ӕмӕ композици схуыдтон семейная драма, зӕгъгӕ, уырыссагау. Рувас Адӕларм кодта карк ӕд рӕвдуан ӕмӕ мӕнӕ уасӕг сагъдау баззади. Йӕ бинонты йын фӕхӕссынц. Уӕдӕ Галы куыст бакодта, зӕгъгӕ, кусӕг галы хуызӕн. Афтӕ уый та хъӕддых арӕзт у, мӕнӕ цӕттӕ у хос ссивынмӕ дӕр, ракӕрдынмӕ дӕр. Уӕдӕ йӕ уӕлӕдарӕс та хъамайы онг, йӕ дзабыртӕ, йӕ цырыхъхъыты онг. Дарддӕр та карк. Карк уый ӕфсин, уый уыцы композицитӕ хуыйны Ногбон. Мӕнӕ сасир йӕ къухы ӕмӕ йӕ бинонтӕн зылынмылын гыццыл фынгыл бацӕттӕ кодта басылтӕ. Уый уыдзӕни Ногбоны гыкъына. Сӕ цымыдисагдӕр хабар вӕййы, ма йе гыццыл гыкъына куы кӕнай, уӕд ын уылӕй дарӕс дӕр йе рагон зӕронд ус у, йе ма ӕртӕккӕ дуканимӕ нӕ ацӕудзынӕ, мӕнӕ балхӕндзынӕ рагон хъуымац. Мӕнӕн уӕлдай ӕхсызгон лӕвар вӕййы ахӕм лӕвар, гъер мын ацы каркӕн йӕ уӕлӕй дарӕс. Ой, кӕйдӕр чырынӕй ист ӕрцыди, кӕмӕндӕр уыди йӕ чындздзон куатӕ. Мӕ цӕуы 80 азӕй фылдӕр. Мӕ мын ахӕм ӕхсызгон уыди, куы мын ӕй балӕвар кодтой. Ой, у рагон штапель, лыстӕг нывӕфтыдимӕ. Гыкъына цас къаддӕр, уыйас йӕ нывӕфтыд хъуамӕ лыстӕгдӕр уа, уӕд аивдӕр вӕййы, фидаугӕ дӕр фӕкӕны. Мӕ ӕцӕг ирон хӕдзары ӕфсины хуызӕн у. Уӕртӕ ӕцӕг ӕфсины уый дӕр афтӕ нӕ у, дӕр ахӕм къаба ис. Лыстӕг нывӕфтыд мӕнӕ рабадти цыхта цахса хӕдзары ӕфсин. Мӕнӕ йӕм лыстӕг куы ӕркӕсай, уӕд ма йӕ сылыйы ӕртӕхтӕ дӕр тӕдзынц ведрамӕ. Диссӕгтӕ. Лыстӕг куыст сыл бирӕ ис мӕнӕ мидӕггаг хӕдонӕй. Цъында, бигӕ цъындатӕ у. Ахӕм цъындатӕ сбийӕггӕгтӕ Бафтау мӕ мады йӕхи ирхӕфсы. Зӕгъ-ма, Азӕ, мӕнӕ йӕм цы сырдты коллекци ис, уыдонмӕ ма ног персонажтӕ бафтдзӕн? Цӕуыл ма кусыс ныртӕккӕ? дӕр сыл кусын, ӕртӕккӕ дӕр сыл кусын. Мӕнӕ ацы мыстӕн, мыстачъийы конд нӕма у кӕронмӕ. Ӕмӕн уыдзӕни бинонтӕ. Айдӕр кусаг лӕг иу ныхасӕй. Кусаг лӕг цыбыр куырӕты, цӕвӕгимӕ, ирон нымӕтхуды. Ӕнӕцырыхъ дӕр нӕу. Ӕмӕн уыдзӕни бинонтӕ, ӕнӕхъӕн бинонтӕй раздысты хос кӕрдынмӕ мӕ ссивынмӕ. Йӕ бинойнаг дӕр уыдзӕни ӕхснырфимӕ, уӕдӕ цот дӕр ӕххуыс кӕндзысты. Ацы мӕкъуылтӕ йӕхӕдӕг ацамадта, нӕ? Уӕдӕ. Тынг Диссаджы кусӕг уый дӕр. Стӕй ма мӕнӕ ацы сӕгъӕнтӕ ис бинойнаг, цӕуынц куывды ӕд хуынтӕ. Мӕнӕ фыццаг заман куыд хастой хуынтӕ, тӕбӕгъ. Ӕрмӕст мӕнӕ ацы гыкъынаты цас хорз хъуыддӕгтӕ базонӕн ис нӕ ирон цардыуаджы тыххӕй, ирон уӕлӕдарӕс, ирон удыхъӕд, бирӕ хабӕрттӕ. Мӕнӕ зӕгъон, кӕнын ӕрмӕстдӕр мӕхи зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕмтӕ, афтӕ зӕгъын дӕр мӕ бон нӕу. Уый тыххӕй ӕмӕ иу равдысты дӕр нӕма уыдыстӕм, мӕ ӕнӕзӕрдӕрайгондӕй цӕмӕй равдыстӕй адӕм цӕуой. Бирӕ хӕттытӕй уыди афтӕмӕй равдыстмӕ ӕрбацыди адӕймаг, мӕ боны мидӕг федтам цалдӕр хатты. Ацыди мӕ та йӕ фӕдыл ног адӕм ӕрбакодта, ӕмӕ та ацыд мӕ та ног адӕм ӕрбакодта. Уымӕн мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты ӕмӕ йӕ бафӕндыд, цӕмӕй сӕ иннӕты дӕр феной. Мӕн мӕнӕ абон куыд бафӕндыд, мӕ ардӕм цӕй тыххӕй ӕрбацыдтӕн, уый дӕр афтӕ. Азакӕс-ма зындгонд кадӕггӕнӕг Сланты Гаха, сӕрмӕтаг хӕстон лӕг. Уый дын ирон кадӕггӕнджыты къорд, уӕздан чызджытӕ, сахъгуырд лӕппутӕ, Нарты кадджыты персонажтӕ. Ирыстоны дын дӕ куклатӕ чи нӕ зоны, ахӕм адӕм ӕвӕццӕгӕн бирӕ нӕй. Фӕлӕ ма зӕгъ, фыццаг дӕм ныфс кӕд фӕзынд, ома дӕ рауайдзӕн хорз ӕрмдӕсны, зӕгъгӕ? Ныфс мӕм ӕрдӕр нӕма рӕзтӕн куы зӕгъон, уӕд цалынмӕ фӕкӕнын, уӕдмӕ адӕймаг мидӕгӕй фӕсудзын мӕнӕ конд куы рцӕуа, уӕд уыдзӕн ахӕммӕ, ахӕммӕ. Конд куы рцӕуы, уӕддӕр дзы цыдӕр хъӕндзинад раиртасы адӕймаг. Мӕ та ӕндӕр хатт мӕ тынгдӕр фӕбӕллын, мӕнӕ иннӕ куы кӕнон, уӕд уый уыдзӕни уымӕй сӕрӕндӕр, уымӕй хӕрзконддӕр, гуырвидауцдӕр. Ныфс та мӕм кӕд фӕзынди, куы зӕгъӕм, уӕд афтӕ гыццыл мӕхи ныфсджындӕр хатын куы райдыдтон, уӕд сӕ дуканимӕ иу ахастон ауӕй кӕнынмӕ, зӕгъгӕ, уӕддӕр ног гыкъына саразынмӕ дӕр ӕрмӕг та ногӕй балхӕнын хъӕуы. Мӕ иу ахӕм бон дуканийы лӕугӕйӕ ӕрбацыдысты ӕлхӕнджытӕ, уӕд цыдӕр юбилей уыди ансамбль Аланӕн. Ахӕм куы агуырдтам, зӕгъгӕ, ӕрлӕууыдысты мӕ гыкъынайы акомкоммӕ уыди кафӕг лӕг, танец кинжалами, зӕгъгӕ, йӕ къухы уыди кӕрдтӕ. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕрӕджыты йӕ кӕмдӕр телевиденийӕ уыдтон, афтӕ цыдӕр равдысты уыди, мӕ дзы утӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ раиртӕстон ӕмӕ афтӕ басӕтта мӕ конд у, зӕгъгӕ, ууыл дӕр уый дӕр зӕрдӕ комгӕ нӕ кӕны, фӕлӕ уӕд мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, ацы адӕм утӕппӕт фӕзылдысты ӕмӕ ӕз дуканийы ӕрбахаудысты ӕмӕ равзӕрстой дӕ куыст, дӕ гыкъына. Вот рӕсугъдӕй гыццыл фӕныфсджындӕр дӕн. Куыд ӕмбарӕн азы, афтӕмӕй гыкъынаты аразын фыццаг райдыдтай хиирхӕфсынӕн, нӕ? Ныртӕккӕ та у дӕ сӕйраг куыст. Раст зӕгъгӕйӕ, мӕхи ӕндӕр ницы куысты уынын мӕ хатын. Мӕ хъуыдытӕ ӕхсӕв дӕр сты куыстимӕ. Науиас куыстӕй нӕ фӕллайыс? Нӕ фӕллайын ӕппындӕр. Искуы куы бафӕллайын, уӕд ардӕм ӕрбацӕуын баулӕфынмӕ. Азы куыд зон, афтӕмӕй райдианты Дӕгыкъынаты арӕзтай ирон цардыуаджы бындурыл нӕ. Ныр та кӕсын ӕмӕ давналӕнтӕ дзӕвгар фӕуӕрӕхдӕр сты. Уымӕн ӕмӕ дӕм ӕндӕр куклатӕ дӕр фӕзындис, ӕндӕр фӕлгонцтӕ, ӕндӕр тематикӕйыл. Мӕхимӕ тынгдӕр цымыдисаг касти, мӕ бон ма ӕндӕр хуызӕн гыкъынатӕ дӕр саразын уыдзӕни Адӕймаг сахари уыцы уӕлӕйдарӕсыл, уыцы цӕсгӕмтты кӕндтыл равдысты куы вӕййӕм, уӕд нӕ уыди ахӕм бынат, кӕцыйы нӕм нӕ бацыдысты ӕмӕ нӕ загътой, Ирыстонӕй стут. Нӕ куклайы фӕлгонцтӕм гӕсгӕ нӕ базыдтой, Ирыстонӕй стӕм, уый ахӕм ирон хуызтӕ сын и. Мӕ мӕм диссаг касти, ӕмӕ уӕдӕ ӕз дӕр бакусон ӕндӕр хуызӕн гыкъына саразын мӕ бон уыдзӕни, зӕгъгӕ. Стӕй адӕймаг цас кусы, уыйас кӕны рӕзгӕ, уыйас кӕны ахуыр. Ӕмӕ уыцы заман адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цыди киноныв Малефисента, зӕгъгӕ. Стӕй мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг цӕуы йӕ сӕйрагдӕр актрисӕ Анджелина Джоли, зӕгъгӕ, ӕмӕ портретный кукла, уый та уӕлдай зындӕр хабар у гыкъына аразыны куысты. Ӕмӕ иу хабар у, дӕ хъуыдыйы цы и, ахӕм скӕн, иннӕ хабар та у, кӕйдӕр нывмӕ хуызмӕ гӕсгӕ саразын кукла. Ӕмӕ йӕ куы сарӕзтон, куы йӕм бавнӕлдтон, уӕд мӕхимӕ тынг фӕкасти, тынг Анжелинӕйы хуызӕн. Фӕлӕ ма мын фӕрсырдыгӕй дӕр куы райдыдтой дзурын, мӕнӕ ӕгасы хуызӕн у, ӕртӕккӕ цыма дзурдзӕни, зӕгъгӕ, уӕддӕр та фӕныфсджындӕр дӕн. Ма йын фӕстӕ йе мбал дӕр сарӕзтай, нӕ? Йе мбал та у кинонывы дыккаг хайы. Ой, мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыди, йӕ цард радта, цӕмӕй Малефисентӕй аирвӕзын кӕна, зӕгъгӕ, ма афтӕмӕй райгуырди дыккаг гыкъына. Ӕмӕ дӕм нӕуи ӕндӕр кинонывтӕй дӕр уыдзӕн гыкъынатӕ? Кусдзынӕ ма сыл? Ацы куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Портретон кукла у тынг цымыдисаг, адӕймагыл рӕзгӕ дӕр кӕны, стӕй та фылдӕр хатт фӕныфсджындӕр вӕййы адӕймаг. Ӕртӕккӕ нӕм ахӕм хъуыды ис, мӕ мӕнӕ Гахайы ӕмбӕрц бацӕттӕ кӕн Хетӕгкаты Къостайы фӕлгонц ӕмӕ мӕхи ацахуыр кӕнон кинонывтыл, мӕндӕр фӕлгонцтыл, уӕддӕр уый у Ирыстонӕн тынг сӕйраг адӕймагмӕ дзы рӕдийӕн нӕй. Азӕ дӕ гыкъынатӕй кӕмӕн йӕ къухы дыууадӕстӕнон фӕндыр ис, кӕмӕн уадындз, кӕмӕн хъисын фӕндыр. Нанатӕй чи пирӕнӕй кусы, чи цыхт ахсы, ведра дӕр йӕ фарсмӕ. Мӕнӕ сӕрмӕтаг хӕстонӕн та йе уӕхсчытыл фат ӕмӕ ӕрдын. Зӕгъ-ма, ацы дзаумӕттӕ та дӕ куклатӕн чи аразы, ӕххуысгӕнджытӕ дын ис? Мӕ хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ бон раппӕлын бирӕтӕн нӕу, утӕппӕр хорз адӕм, ӕмбӕлттӕ, ӕмгӕрттӕ мын ис, къухӕй арӕхстджын чи сты, ахӕмтӕ сты. Дӕхи хуызӕттӕй ныхасӕй. Ӕмӕ мемӕ ӕмкуыст Гыкъынатыл бакӕнынц Байсангурты Мухтар, Гӕджынаты Сергей, Илаты Тимур. Мӕнӕ йӕ ацы ӕфсӕддон лӕгтӕ бацӕттӕ кодтам Хуытъинаты Аланимӕ. Згъӕр хӕдонӕй, ӕрдынӕй, мӕнӕ йӕ фарсыл цы кард ауыгъди, уыдон иууылдӕр сты Хуытъинаты Аланы конд. Канд мӕ куыст куы уыдаид, уӕд ахӕм аив нӕ уыдаид. Уӕдӕ канд Аланы куыстытӕм дӕр ахӕм аивӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕмӕ фӕкӕсӕг бирӕ нӕ уыдаид. Ӕмкуыст бакодтам мӕ ахӕм фидауц лӕг ралӕууыди йе рмадзы. Стӕй ма уӕм ноджыдӕр иу хӕстон фӕзындзӕн, нӕ? Ай у Сӕрмӕт. Тагъд нӕм фӕзындзӕни скиф, йай бӕрзӕнды нын уыдзӕни, ахӕм ӕфсӕддонтӕ нӕм ис, тӕссаг ницӕмӕй у. Мӕнӕ ацы дыууадӕстӕнон фӕндырыл бакуыста Байсамурты Мухтар. Мама канд фӕндырыл нӕ. Бынтон цымыдисаг та йӕ къӕлӕтджын у. Куыддӕриддӕр рагон заманты конд уыдысты къӕлӕтджынтӕ, афтӕ. Хуымӕтӕг зӕронд кадӕггӕнджытӕ не сты, алцӕмӕй дӕр ӕххӕст сты. Алы лыстӕг хабарӕй дӕр уырнинаг нӕ, ома мӕнӕ ӕцӕг куыд уыдис, мӕ куыд уый афтӕ. О, о, раст зӕгъыс. Мӕнӕ ацы зарӕггӕнӕг лӕг мӕнӕ хъырны йӕ цӕсгомыл дӕр бӕрӕг у, уый та иу адӕндзимӕ. Удыгас адӕймаджы цӕстытӕй не ис цӕстӕнгас. Мӕ сӕйрагдӕр хъуыды уый у, уӕд мӕн сын сӕ къухтӕм йеддӕм куы фӕкомкоммӕ вӕййынц адӕм, уӕд сӕхи къухтӕм ӕркӕсынц. Мӕ рӕсугъдӕй мӕхӕдӕг дӕр фыццаг афтӕ архайын райдыдтон. Кӕм-иу мӕ къухмӕ кастӕн, кӕм-иу кӕсӕнмӕ бакасти адӕймагмӕ, афтӕ конд ӕрцыдысты. Йӕ хъисын фӕндыр мӕ уыди дыууӕтӕнон. Ӕртӕккӕ тынг арӕх уынӕм ӕртӕтӕнон фӕндыртӕ. Уымӕй та зӕрдӕрайгонд дӕн мӕ тынг буц дӕн мӕ зонгӕдзинады Илаты Тимуримӕ. Бирӕ хабӕрттӕ базыдтон Тимуры руаджы. Уӕлдайдӕр та рагон музыкалон инструментты тыххӕй нӕ? Уый мӕн чи хъӕуы, ахӕм хабар у, гыкъынатӕ аразгӕйӕ. Уыртӕ ацы кадӕггӕнӕг та уый гыццыл ӕрыгондӕр у, бынтон ахӕм урсбоцъо лӕг нӕу, уый та цӕгъды дӕлӕ фӕндырыл. Азы дӕ куклатӕм адӕймаджы бон у сахатгай кӕсын. Ӕрбӕлвырд мӕн дисы ӕфтауы, куыд лыстӕг ӕмӕ сыл бӕстонӕй бакусыс, уый. Раст ма мӕнӕ удгӕстӕ сты, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Стӕй ма ахӕм ныхас дӕр фехъуыстон, ома, дам, куклатӕн ис уд. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Зӕгъдзынӕн, ӕхцауы бартӕ мӕхимӕ нӕ исын, уд дзы нӕ бауадздзынӕн куклайы, фӕлӕ дзы мӕ уды хъарм ис мӕ алы куысты дӕр, уый мӕ бон у зӕгъын бӕлвырдӕй. Мӕ куыст у мӕнӕн мӕ уды бӕрӕгбон ӕмӕ ӕрбацӕуын, се ппӕтыл дӕр зилын, салам сын раттын. Цыма удгас адӕймӕгтӕ сты афтӕ нӕ? О, рӕсӕгъыс, удгас адӕймӕгтӕ хуызӕн сты ӕмӕ ӕрмадзмӕ куы бахизай, уӕд дӕм алы къуымтӕй сӕ цӕстӕй кӕсынц. Мӕ гыкъына аразгӕйӕ йӕ сӕйрагдӕр хабар у, мӕнӕ сын ныв кӕнынмӕ куы рбадай, сӕ цӕстытӕ нывгонд куы рцӕуынц, уӕд ӕй адӕймаг фӕзоны, чи уыдзӕни. Фылдӕр хатт вӕййы афтӕмӕй сныв кодтай, сарӕзтай йӕ мӕй нӕма зоныс, чи у, уый. Фӕлӕ нывгонд куы рцӕуы, уӕд ӕй адӕймаг бӕлвырдӕй бамбары, чи уыдзӕн, цы уыдзӕн, цы архайдзӕн, цы уӕлӕйдарӕс уыдзӕни. Йӕхӕдӕг йӕхи амонын. Йӕхӕдӕг йӕхи амонын райдайы. Стӕй ма бирӕ цаутӕ дӕр куы уыди, йе зӕгъӕм, мӕнӕ Гахайы мӕнӕ удгас лиуӕй куы банымадтой. Бирӕ цаутӕ нӕм уыди, ахӕмтӕ равдыстӕй цыдыстӕм Ӕрдонӕй. Илаты Тимур уӕд акуыста Ӕрдоны домкультурӕйы хицауӕй ӕмӕ йӕ хъӕубӕстӕйӕн Ӕрдонӕн сарӕзта равдыст. Ӕмӕ йе мбӕлттӕ мах цал уыдыстӕм, уалӕй аластам нӕ куыстытӕ. Мӕ фӕстӕмӕ здӕхгӕ куы раздӕхтыстӕм, уӕд Гаха йӕ кӕм сбадын кӕнӕм, уӕддӕр хистӕрыл нымад у. Мӕ разӕй шофыр фарсмӕ бадт ӕрцыди. Мӕнӕ баурӕдтой милицӕ, уӕ зӕронд лӕг ронӕфтыд нӕй, зӕгъгӕ. Фыццагӕй нӕ фембӕрстой, нӕ? Фыццагӕй нӕ фембӕрстой. Бирӕ хабӕрттӕй, бирӕ цаутӕй ахӕмтӕ ластам ӕй равдыстмӕ Невинномыскмӕ. Ӕмӕ разӕй кӕм сбадын кодтаиккам, уый нӕ уыди, мӕ йӕ фӕстейы сбадын кодтам, бабастам ӕй ӕмӕ посты сӕрты куы хызтыстӕм, уӕд дуар куы бакодта милиционерӕй схонон, уӕд ахӕм хӕрдты фӕтахти, ахӕм хӕрдты. Ӕмӕ йӕм иу фӕстӕ йӕм худӕгау ӕркасти мӕ дуар фӕстӕмӕ сӕхгӕдта ӕмӕ тынг хъуыддагхуызӕй иннӕмӕ бадзырдта, бакус-ма стӕласын, зӕгъгӕ. Мӕ йӕхӕдӕг зӕрдиагӕй фӕхудти, дыккаг куы фӕтарсти, уӕд. Цалдӕр азы размӕ Таутиаты Азӕйы хъӕппӕрисӕй Ирыстоны фӕзынд ног проект. Куклатӕ аразӕджы бон нӕ республикӕйы байгом вӕййы сӕрмагонд равдыст. Ирыстойнаг ӕмӕ дзы нӕ сыхаг регионты ӕрмдӕснытӕ равдисынц сӕ куыстытӕ. Ацы аз уыдзӕн фӕндзӕм равдыст. Цымӕ истӕмӕй хицӕн кӕндзӕн иннӕтӕй? Канд мӕ хъӕппӕрисӕй нӕу, мемӕ ма бакуыстай афтӕ Ӕгайты Фатимӕ, стӕй ӕнӕ Ӕхсӕнадон змӕлд иудзинадӕй тынг нӕ хӕцыдаиккам уыцы хабарыл. Цыппӕрӕм равдыстмӕ мӕ ахуырдзау сарӕзта дыууӕ гыкъынайы нарты кадджытӕй ӕмӕ нӕ зӕрдӕмӕ уыцы хъуыды тынг фӕцыди ӕмӕ фӕндзӕм равдыст уыдзӕни тематикон нарты кадджытыл. Ӕмӕ йӕ нӕ зӕрды ерысы хуызы дӕр саразын, уыдзӕн дзы бынӕттӕ дӕр, уыдзӕн дзы Уӕлахиздзаутӕ. Уӕлахиздзаутӕ. Ӕппӕт архайджыты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ Ирыстоны ӕрмдӕснытӕ бацархайдзысты ӕмӕ бацӕттӕ кӕндзысты фӕндзӕм равдыстмӕ Нарты кадджыты бындурыл сӕ гыгнаты. Ӕнӕуи та Азӕ куыд бафиппайдтон уыцы равдыстыты рӕстӕг, афтӕмӕй дӕ куклатӕ сӕхимӕ уӕлдай цӕстӕнгас ӕрбалвасынц, уӕлдай тынгдӕр сыл бацин кӕнынц адӕм стырӕй, чысылӕй, ӕмӕ та зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм дӕ ног куыстытӕм.